Ɛn video mɛ bɛ doubt ni diaal tin kɔn tin dɔ̱ŋ kua doubt ni tin kɔn tuɔɔk rɛy lo̱kä bɛ kɛ clear out. Bɛ yɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ rɛy lo̱kä, duɔ̱ɔ̱pɛ yɛ daan ɛ ca kɛ läŋ kɛ jɛ kɛn i̱ tin kɔn i̱ cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ rɛy lo̱kä kä Akobo. Liɛŋnɛ jɛ kɛɛl canɛ mi naan lat kɛ däman an gua̱a̱th ɛmɛ. Message mi very important. I̱ rɔɔd pal piny kɛ liɛŋdɛ, please. Go̱o̱r nɔ bi ɛ liŋ. Okay. Go̱o̱r ɔ ji̱n bi rɔɔdu kap duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛmɛ ko ɛ very important, you know, kä tin kɔn lat kɛ rɔɔdu liɛŋnɛ jɛ bɛ. Canɛ jɛ liŋ. Tini di kɔn ruac kä social media kä kui̱ yɛn mi naan tuɔɔk rɛy lɔkä. So ji̱ raan mi kui̱ mi naan näk na rɛy lɔkä. Go̱o̱ri jɛ wee ji̱n bi thi̱i̱ni mi naan näk na gu ba lu bi ruac ni ji̱n ko lɔ wä nak kɛ rɔ̱diɛn ba. Ciɛ lɔ wä nak kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn. Mi naan näk na rɛy lɔkä. Ɛn jɛn tharɛ wal mɛy. Wal mɛy mɛ ci kumɛ cɛ ben rɛy lɔkä. Ci caap ni diaal ca rɔ ba dɔɔr. Cɛ tiey cɛ kɛ lɔ cuath. Ɛnɔ. Mɛ ci kumɛ cɛ lɔ jiɛɛn ɔ jɔɔc caap ni. Ɛnɔ. Cɛ maliciat ti la gaat dhɔaar. Cɛ kɛ lɔ ba̱ny piny. Cɛ kɛ ba̱ny rɛy lɔkä. Ɛnɔ. Mi ci ɣɔw kua̱r wee lɔ. Ci caap ni ci guluny dɔk kɛ go̱o̱r ran ɣöö nɛnɛ. Derɛ gaat kɛ ben lät kä ti̱i̱c. Derɛ gaat kɛ, derɛ kɛ bɛ puɔ̱r bɛl. Kä derɛ ɣɔw kɛ derɛ kɛ bɛ go̱r gua̱a̱th pi̱i̱ kɛ thi̱n. Ca ben diöök go̱o̱r nɛnɛ la, ci bi ben dhɔru. Kɛ ji̱n mɛ ci rɔɔdu bar ni ji̱n raan a yo̱o̱. Ci bi luny dhɔru. Ca ɣɔn kɛ mi lat kɛ jɛ ɛ gaa lɔɔkä. Kɛnɛ di̱i̱t lɔɔkä diaal. Ɛ ɣöö yɛn wuni kɛn kɔn lɔɔk kärɔɔdan. Ɛ kɔn rɔɔdan ci näk kɛn nɔ. Yɛn canɛ nyuur kɛɛl. Yɛn i̱ di kɔn la ji̱ a ji̱, kua̱r rol kä wa̱a̱t, bia nyuur kä wa̱a̱t, kä gɛɛt mi di̱i̱t. Kɔn duɔth kɛ ciëŋni kɔ. Kɔn ni ti kɔn la gaa lɔɔkä. Ciëŋni ti kɔn la hali. Kɔn duɔth kɛ ciëŋni kɔ. Yɛn kuɛ wä. Ca lo̱o̱k kɛn. Nɛnɔ. Kä piny dan wä bɛ wä dhɔrɛ. Bɛ wä kɔ wä go̱r gua̱a̱m pii kä thi̱n. Kä bɛ gaat kɛ wä lät kä ti̱ny mi dee kɛ ca thi̱n. Kä derɛ gaat kɛ wä puɔr bɛl. Kä wä ɣɔn ca tɔ. Kɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö dhɔran thɔŋ mi kɛ lɛ pur ji̱n kɛ tëëdu kɛn ɣöö ca iluäc UN jɛn nan bi kulɛ mi̱th kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ mi cam bi kulɛ jek. Ɛnɔ. Ji̱ kua̱ thiec ji̱ ram mi la gɔ̱r kä social media lɔ nuɔ̱n dee kɛ rɔ baŋ. Ji̱n ɛ te mɛ mi pen kɛ ji̱ wä dhɔru. Mi bi dɔ̱ŋ te ciekdu guamɔ. Pen kɛ ji̱ wä buuthin. Bi ciekdu bi wä da̱a̱p kat. Bi gaatkɛ bi wä puɔr bɛl. Bi gaatkɛ bi wä lät kä ti̱i̱. Kä ram pen ji̱ wä thi̱n ɔ ɛ gat guur. Min di̱t lɛl, di̱t lɛl, di̱t ŋu lɛl kä ci ruac cɛ nyan. Option ɛ dan di̱t kuany kɛ jɛ jɛn wä biarɛ na ram mi ciek kɛ ram. Biarɛ na jɛn ɛ jɛ a wa bi li̱w, a wa bi li̱w. Ɛ jɛn nan bi la ni jɛn. Ŋäc. Kɛ jɛn mi nhɔk kɛ jɛ wuni nɛ cia bi wä gua̱th in thiec jɛ. Dee i̱ jiök ber pi̱c ɣɔk ca tɔ ɛ ji̱n gat gua̱a̱r. Ɛ kum mɛn an la ja̱ŋ thilɛ jɛ. Ɛnɔ ber bi nyuuri bi gat bi kɛ ben puɔr bɛl. Ɛ ruac mɔ la lat kɛ jɛ. So kɛn nɛy ti li̱w ti cual ji̱ a ji̱ nak kɛ rɔɔdiɛn kɛ rɔɔdiɛn ɛ la kɛn. Guay, cia jɔw mɛ cia jɛ liŋ right now. Ci kɔn diaal ti tuɔk ri lɔk canɛ kɛ ŋa̱c ni kɛ lɛ ŋuni, you know. Ni kɛ gua̱th idan ɛ kap ka kop kɛ jɛ, you know. Kɛ gal lɔk tin kɔn ti kui̱ Salva Kiir Mayardit kɛn ti kɛ te dɔmɛ. Ɛ kɛn dee kɛ tet kɛ ɣöö ci Nuɔɔri ca rɔ̱diɛn bi liŋ kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ Nuɔɔri community dee kɛn ɛ divide. Ci kɛn ɣɔn. Ɛ nyɔk yɛn mi ca yɛ joc dee dhɔaarun ɛn ɣöö yɛn cuarɛ dhɔrun. Kä ɛ jɛn dhɔrun daan ti yɛn thi̱n. Kä kɛ gaat manikun joc yɛ mani thi̱n. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba wut jiäŋä ba lät ikä. Kiɛ bi na cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. I̱ ram lo̱k ɛn ɣöö ba jɛ näk. Ɛ option ɛ diɛn ci duɔth ɛ kä community. Option ɛ ɣöö ci duɔth ni ŋa̱a̱n, ci duɔth ni ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ. So Nuer community tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi rɔɔdɛ gaŋ. Unless mi kɛ nɛy ti mɔ ti kuec kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Tëëkɛ majority ti dee cäŋ ɛ jiäk ɛ nɛy ti tɔt ti jiɛn ni rɛy nath dɔ̱ŋ ram kɛl rɛy dhuaar ɛmɔ, ram kɛl rɛy dhuaar riɛn ca riɛn kulɛ ɣä mat ɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ba kulɛ ɛ kumɛ. Kumɛ kɛ naath ji̱ wecɛ kɛ la kumɛ tɔ. Nuääri kɛ la kumɛ tɔ. Ci ja̱ŋ la kumɛ mɔ. Nuäär pa̱ny kɛn kɛ kumɛ. Mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ba dɔɔt ni kiɛ tin kɔn tin dɛc kɛ ɛ Nuääri. Ti la ɛ ilɔ Nuääri ɛŋu tɛɛr kɛn ɛmɔ kap ni kiɛn. Wal ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ŋäc yɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Nɔmɔ dee raan lar ni wee i̱ kui̱ yɛn mi da̱a̱n tuɔɔk, mi tuɔɔk rɛy lɔkä, bi raan ku thiec ni wee ŋu mi näk Nuäär rot in ŋic rɛy lɔkä mɔ. Kä wal mi jäkä Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn jäkä jɛn jäkä mɔ, jäkä Nuäär ni wee wiaa nakä rotdun. Kɛ go̱r kä ɣöö bɛ tekɛ position ti bɛ ji̱ kɛnɛ go̱r kä ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ tekɛ nɛy ti mɔ ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ma kɔn ɛn let be real la lar kɛ. Canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ lat. Ala Nuer community ɛ do̱r, ɛ tribe. Kɛ ɣöö jɛn ɛ do̱r ɛ, ti kɛn kɛ lua̱ŋ kä ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn ga̱ŋ. Cakɛ dee jiök ɛn ɣöö i̱ ba kɛ kɛp kɛ buɔ̱m i̱ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ ŋak. Ɛ nyɔk dhɔru mi ca ji̱ däk thi̱n, let's say it, mëë ci tuɔɔk ka Akobo mëë raan ci kɔn ɛ ŋa̱c cɛ mɛn pay ɛn liŋ tɛ message gua̱a̱th ɛmɛ. Nuääri cikɛ nyuur. Nyuur kɛn ni wä nɛnɛ. Yɛn a banɛ cieŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ ta̱yɛ ɛn mëë cia nɛn ɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca Kueth Makuac mëë ca kuany kä Akobo. Ka̱n lo̱k. Cu ji̱ SPLA-IG cukɛ jɔɔc kä cu tekɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn cu jɔɔc. Ka̱n kä lo̱k ji̱ SPLA-IO. Nɛy ti kɔn nyier kɛ ciaŋ kiɛ ti nyier kɛ na kɛ ji̱ SPLA-IG la nɛy Salva Kiir Mayardit. Lo̱k kɛn ɣöö ɛn ram mi te gua̱a̱th mɔ dee dhil cuɔ̱ŋ cɔal i̱ kumɛ SPLA-IO. Lo̱k kɛn ram mɔ mi dee cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ cuŋ kɛl kɛ Riek Machar. Ɛ jɛn mission yɛn naan tekɛ thi̱n. Thil ram mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee te kɛl kɛ Riek Machar. Kɛn mi cikɛ Riek Machar yɛn ɛ. Thil ram mi go̱o̱r kɛ bi lar ɔ ti mi cɔal ɛ SPLA-IO. Ku kɛn community ku kɛn lɛ näk i̱ ko̱o̱c i̱ cuŋ na kɛ Riek Machar. So ci mi cia liŋ ci Nuääri kɔn ëë cikɛ ruac kɛ rɔ̱diɛn yɛn ɛ banɛ cieŋ banɛ te kɛɛl. But lo̱kä jɛ ɛ nɛy ti ti ɛ kɛn i̱ thil mi cual inɔ. Bia ben wi̱c ala yɛ nɛy ti mɔ ti la ji̱ IG kiɛ ji̱ kumɛ. Ram mi mɔ mi ci rɔɔdɛ bar ɛ wi̱c ni kɛ gua̱a̱th ëëdan jɛn ɛ ran Riek Machar Teny. So jɛn ta̱a̱dan naŋ kɛn ɛ jɛ. So kɛ information kun yɛn ɛ ti kɔn ti lo̱k Nuääri i̱ ci lɔ Nuäär community cikɛ rɔ̱diɛn ɛ gaŋ kiɛ ci Nuäär rɔ̱diɛn ɛ gaŋ gua̱th kɔn ɛ na̱k kä thi̱n. Duŋdun ɛmɔ ca mi dɔ̱diɛn. Nuäär ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Riek Machar wal ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ whoever they can support or whoever they can stand with. Ciakɛ dee ben intimidate ɛ yɛn kɛ yɛn nɛ Riek Machar. Bia na bia kɛ näk bia wee to̱ inäk na rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Kä mi ku yɛn lɛ kuɔth dhɔni kɛ Nuäär ti kuth yɛn kä rɔ̱diɛn. Sorry diaal ti kɛ ti ci tuɔɔk. Kuth Salva Kiir kuth naath. Cɛ tuɔɔk kä dhɔr cual kɛ mɔ Akobo kä Walgak. Cɛ tuɔɔk bä kä jɛn kä Nasir kä cɛ tuɔɔk kä Luŋcuk. Kɛ tit ŋa kɛ tit kumɛ Salva Kiir Mayardit in wä ba Nuäär ba kɛ dhil näk ba Nuäär ba kɛ dhil kuɔth. And you guys are happy there kä Juba. Ɛ jiök in a i̱ ŋu mi tɛ̈rkɛ wal kɛ yɛn jäŋ na yɔnɛ. Ɛ nyɔk ɛn ko̱rdan ɛ ci tuɔɔk thil ram mi ca luc ɛ ko̱r ɛ jɛn. Ɛ tuɔ̱ŋ ni ko̱r dɔw thil ram la wee ŋi̱c jɛn ɣöö ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Näkɛ ji̱ SPLA-IO kiɛ Nuääri kä näkɛ nɛ Kiir Mayardit la ja̱a̱ŋ kɛɛl ja̱a̱ŋ kɛ kɛnɛ Nuääri kɛ. Thil ram pälɛ ɛn dɔw. As long as ti gua̱a̱k ko̱r and then bi nɔmɔ bɛ dhil tuɔɔk. Ma ji̱n mi ji̱n kɛ bi raan kɛ buɔ̱m ma, you know the consequence. Thil ram mɔ dee rɔɔd surrender ɛ kɛpɛ kɛ buɔ̱m cirkɛ mɛ ɔ ci Nuääri kɛn i̱ dee kɛp kɛ buɔ̱m te cɛ dee mi tuɔɔk. Ma ti in kɛ choice, but choice dun a ci ben lo̱ bia wi̱c Nuääri bia bɛ näk. Ma ji̱n if you are supporting Salva Kiir Mayardit, teni Bor kiɛ teni kä Juba done. Ma bia Nuääri bia kɛ näk kɛ mi bee kä yɛ kɛ nyinkun te bee ni kä yɛ. So that is the problem ɛn an tekɛ yɛn ɔ. So information ɛmɛ jɛn cia liŋ ɔ. Nuäär community bɛ dhil cuɔ̱ŋ la Nuääri. Raan cia bee yɛn Nuäär kɔn ɛ Nuääri näk kɛ rɔ̱diɛn, näk kɛ rɔ̱diɛn ɛ ti kä mi kɛ yɛn jäkä mɔ. Ma kui̱n mi la tuɔɔk ji̱n mi ci raan ci influence ci moc kɛ yio̱w ɛ näk ŋuŋ guic i̱ ŋak mɔ diri wä näk lɔr ɔ baŋ ti taar kɛ. Ca retaliate. Lar da gaŋɛ a cäŋ li wi̱i̱ näk rɛy ruɔ̱p lar da gaŋɛ. Cäŋ jɛn dɛl ɛmɛ mi ji̱n ŋot jɛ di nɛn dee rɔy jam. Mi cɛ gua̱th di bä derɛ ji̱ yɛ. So yɛn ɛ thilɛ Nuäär di yɛn kɛ näk. Biɛtdɛ jiök yɛn Nuäär ni ɣöö ɛ i̱ biɛtdɛ. Ɛ yɛ mɔt kɛ ɛ yɛ na̱k kɛ, you know, cua jɔwdun cua jɛ thop. Ɛ human being ɛn diɛn cɛ mi tuɔɔk kä jɛ mɔn ɣöö ɛ a na biɛtdɛ ɛ na na̱k kɛ. Ma raan la rɔ a gaŋ ɛ jɔw. Nuäär community ɛ do̱r a wec mi di̱i̱t. Ciɛ mi dee lɛl nɛ kɛɛr ɔ diɔ̱k ŋuan. Ti dek wec dee kɛn ɛ däk ti cuŋ kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit dee ba wä Salva Kiir Mayardit dee kumɛ. Kɛ ŋa̱ni cia kumɛ mɔ yɛn Nuäär tɔ̱tɔ̱ kui̱ yɛn ɛ tiɛn kɛ lua̱ŋ. Tiɛn kɛ ability cua run ɛ lɛk ɛ jɔk kiɛ bia run lɛl i̱ cikɛ kɔn Nuääri. Ma ji̱n ŋi̱n yɛ ti kɛ lua̱ŋ kɛ cual i̱ Nuäär. Bi rɔɔdu kuat jɔw radɔ̱diɛn. Ciɛ thilɛ ji̱ identity. Ma ti yɛn kä identity crisis yɛn tha̱a̱ŋ yɛn Nuäär kɔn kui̱ yɛn gua̱dan bi yɛn thi̱n. Ram mi ti kä identity crisis, ram mi mɔ kui̱cɛ jɛ yɛn Nuäär kui̱cɛ gua̱dan bi thi̱n jɛn. Bɛ rɔ kulɛ kuat kɛ jɔk ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ ca wee ji̱ Nuäär bɛ lar ni ɣöö ɛn ja̱. Ca ji̱ ɛ ɛn tɛt ɛ ɛn bar wal ji̱n Nuäär already. Ŋu mi deri identity du deri jɛ tɔ̱ kui̱ jɛ mɔ. So jɛ report cia liŋ ɛni Nuäär ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɔ dee kɛ rin gaŋ by any mean.